tere õhtupoolikust ka või peale lõunast aega siis ka minu poolt. Mina olen siis Neve Vent ja me jätkame siis Eesti arstide päevade 2024 esimeste paralleelsessioonidega. Ja meie esimeseks paralleelsessiooniks on siis esmaabi nii tööl kui tänaval ja kordamine on tarkuse ema. Ja tegelikult miks me eelmisel aastal sellel mõttele tulime, et ühelt poolt me peame olema innovatiivsed ja teiselt poolt me küll oskame arstina väga hästi töötada kontrollitud tingimustes, ehk et minu enda tööruum, minu enda vastuvõtukabinet, minu enda asjad ja siis me saame väga hästi hakkama. Aga kui on olukord, kus me oleme kas ainult kahe käega või siis me oleme kellegil tööl abis, siis me peame mõtlema sellele, kuidas tegutseda olemasolevate vahenditega. Ja jällegi sama nii nagu ka esimeses paneelis, küsimusi saab esitada Slido keskkonnas ja ühtlasi siis ka mina esitan pärast igat või enne igat ettekannet ka ühe küsimuse, nii et sellele te saate siis vastata. Ja esimese küsimuse ma panengi käima, ma loodan, et kohe pannakse see Slido sinna vahele. Ehk, et mis teie arvates, kus tuleb kõige sagedamini äksurm? Et saate sinna tippida oma vastuse? Ja nii kaua, kui teie siin seda vaikselt tipite, siis... Slido.com, kui seda QR-koodi ei näe. Ja nii kaua kui teie tipite, siis mina tutvustan meie esimese ettekandja, kes on siis Gabriele Lisauskaite, kes on siis Vilniuse ülikooli 6. kursuse tudeng ja tema ettekanne inspireeris meid siis nüüd natuke rohkem kui pool aastat tagasi ja see oli siis, et media and CPR, friends or foes, ehk siis media, kas meie sõber või meie vaenlane ja seda siis kontekstis õpetamine. Et kas ta aitab meid õpetamisel või mitte. Ja me tegime väikese täienduse. Kui eelmisel korral ta kandis ette ainult Vilniuse ülikooli tudengite vastused, siis sel korral oleme meie ka annud oma panuse. Ehk et ta saab ka rääkida sellest, mida arvavad siis Eesti üliõpilased. Ja nagu te näete, siis tegelikult õige vastus lähebki kõige suuremaks. Ehk et 75% juhtudest juhtub äksurm kodus, ehk siis oma lähedaste keskel. Nii et see tõttu siis ka meie selline teemade valik. Aga nüüd siis, Gabriele, the board is your. You're welcome. So, hello everyone. Thank you very much for inviting me to this beautiful country. I am very happy to represent Vilnius University. And today I will present to you my and my colleague's study in which we try to answer an interesting question. Media and CPR, friends or foes? Why doesn't it work? Okay. So the aim of our study was first of all to analyze what sources help Lithuanian students gain knowledge about CPR. We also wanted to evaluate both their objective CPR knowledge and their subjective confidence in it. And lastly, we wanted to evaluate how watching medical TV series influences the students' CPR skills and their confidence in it. Now recently, this survey was also conducted in Estonia, so where possible, I will compare the results of the two countries. Okay. Can I... change the slide. Okay. Okay, now, perfect. So we have conducted an anonymous online survey among Lithuanian students of different fields, both medical and non-medical. This survey included three different sections. The first section was a 10 single-choice question test on CPR based on the European resuscitation guidelines. The second section
was meant to evaluate the students' subjective confidence in their skills. The respondents were asked two questions about whether they feel that they are capable of performing CPR and whether they would perform CPR in an emergency situation. Both of those questions were graded together and made up the confidence score, which will be called CS. In the first section, we asked the respondents to list all the sources of their CPR knowledge and to name all medical TV series with an approximate number of episodes that they had watched. In Lithuania, 283 students participated in the survey. About one-third of them were medical students. The rest come from a variety of fields: technological sciences, social studies, arts, etc. We are very happy to have reached students from different faculties because our goal primarily was to evaluate the general public's understanding of CPR. The medical students, for obvious reasons, were separated, and in most calculations, they comprised a different group. There were 98 respondents in the Estonian survey. It was conducted among students of biomedical sciences, mostly medicine. So to keep the samples as similar as possible, we have compared the Estonian results to our medical students, just to be completely fair. Let's begin with the information sources. In this slide, you can see the Lithuanian results. In Lithuania, 91% of all respondents stated that they had previously attended CPR courses. Now, we did not divide the courses into any groups based on quality or other factors, so it's good to know that, but we consider the courses to be professional if they were taught by any healthcare worker. For most of our respondents, those were the mandatory courses the person attends in order to obtain the driving license, since they are the most accessible to the general public. 26% of students named medical TV series as informative. Informational TV shows and media were mentioned by approximately 15% of respondents, while friends and acquaintances were not considered helpful at all in learning CPR. In this slide, you can see the results from the Lithuanian survey, from Lithuanian medical students compared to the Estonian results. In both countries, previous attendance of CPR courses was way above the 90%. Interestingly, in Estonia, 2.5 times more students mentioned medical TV series, and 3 times more students mentioned media as their information source. Internet was mentioned by approximately half of respondents in each country. Overall, we can see that attendance of CPR courses is exceptionally high, both in Lithuania and Estonia. But especially in Estonia, media, TV series, all forms of media have a significant impact on their knowledge. Now, based on these numbers, especially the CPR courses, you would expect that the students' CPR skills are also great. Is that really the case? Unfortunately, our survey showed a somewhat different reality. In this slide, once again, you can see the results from the Lithuanian survey. Red color shows medical students. Their average test score was 6.21. I also need to mention that, at least in Lithuania, the medical students begin their first year of studies in September with a first aid course, which includes extensive CPR training. Students from other fields are shown in blue, and their average score was almost 2 times lower at 3.52. The confidence score was higher than the test result in both groups. Medical students evaluated their own knowledge with an average of 7.64 points, and students from other fields with an average of 4.97 points. On the one hand, having the confidence score higher than the test result is good, because it shows that students would likely perform CPR even if they lack reliable skills. And this goes hand in hand with the golden rule that bad CPR is better than no CPR. However, seeing the attendance rates and seeing the test results, it's a bit disappointing. These are the results from the Estonian survey. They were really similar to Lithuanian medical students, and their average score was 6.34.
Now I would like to discuss some of the most common mistakes that our respondents made during the survey. One of the questions in our test was who can use the automated external defibrillator. Possible responses were only healthcare workers, only adults, and so on. The correct answer was anyone if necessary. Medical students, both in Estonia and Lithuania, answered this question with complete precision. However, only 60.9% of students from other fields knew the correct answer. Now, you could say 61% is still a pretty high number for non-medical students, isn't it? What's the problem here? Studies show that early defibrillation is key to survival. It was proven that every minute of ventricular fibrillation leads to a 10% reduction in survival, while early use of AED significantly increases it with an odds ratio of 1.75. A lot of CPRs take place outside of the hospital, where it is up to bystanders to provide first aid. In recent years, the availability of AEDs in public has been widely discussed, and it is still considered a problem. However, our study shows one more issue. One third of people might not even know they can use the AED. I would also like to highlight that none of our respondents chose the answer only adults. The problem wasn't that they thought that children can use it or something like that. Everyone who made a mistake thought that AEDs can only be used by professionals. Another quite interesting topic is what I like to call the myth of a systole. What do all medical TV series have in common? That is the typical CPR scene. I'm sure you can all remember at least one example of it, right? We have a patient who was just joking with the doctor, but he suddenly gasps, collapses, loses consciousness, all the monitors in the room start beeping loudly, and the doctor notices a flat line. What does the doctor do? He dramatically grabs the defibrillator and starts shocking the patient. Chest compressions? Optional. They sometimes can be started if the shocks don't work, but there are quite many scenes where chest compressions are just not even started. There's also always an emotional pause involved where no one is doing anything anymore, but the two doctors fight over whether to continue CPR or to just leave it at that. But then, of course, the main character shocks the patient one more time, and what happens? The flat line is suddenly replaced by a normal EKG, and the patient wakes up. Again, what is the problem here? Or one of the problems here? We all know that an asystole or a flatline is actually not a shockable rhythm. Our study showed that this belief is incredibly widespread. 80.5% of all Lithuanian respondents, so in this case both medical and non-medical students, and 46.9% of Estonian respondents believed that a flatline should be defibrillated. This myth is actually so prominent that there's even a TV series called Flatliners that you can see on the slide. It is about five medical students who decide to explore life after death. So they make each other flatline for several minutes to see hallucinations or something like that. And then they defibrillate each other back to life, as again you can see in the photo. The good news is that this myth likely won't have any serious real-life consequences because when performing CPR, an AED device tells the rescuer when to shock the patient or not to shock the patient, so mistakes might be avoided. However, this proves how huge an impact TV series have on public opinions. And I would also like to show you some real-life examples. On the upper side of the screen, you can see a screenshot of an article that popped up immediately when I started Googling. It's from Business Insider and called 11 Things Medical Shows Always Get Wrong, According to Doctors. The first and foremost statement, the first of the 11 things, was that you wouldn't actually use a defibrillator on a patient whose heart has stopped. On the lower side, you can see a screenshot that I took about a week ago. It is a screenshot of a YouTube comment section. I only took two of those comments to show you, but I found a pretty large discussion about flatlines. The interesting thing is,
what do you think was the topic of the video that I found this common center? Was it CPR? Was it at least medicine related? Not at all. It was a video about classical music, which again proves that the topic I'm discussing is really, really common. The last problem I'd like to discuss is another myth that we could call the myth of survival. We asked our respondents how successful CPR was in their opinion. Medical students thought that CPR's success rate is approximately 30%. Students from other fields thought this rate was about 75%. The results of our study, again, go hand in hand with other studies. They show that more than half people believe that CPR is successful in more than 75% of cases. Unfortunately, this is far from truth, and the real CPR success rate, of course, it varies across studies. I found different numbers from 8 to 12, but still, those numbers are lower than 15%. An interesting study was conducted in 2015, where several professionals watched episodes of Grey's Anatomy and House MD. They found out that in 91 episodes, 46 CPRs were performed. Their success rate was 69.6, which is eerily close to the public opinion I've just told you about. Now, optimism is great. We can all agree on that. But unrealistic expectations can be dangerous. In recent years, the DNRs, the do not resuscitate decisions, have become more and more prominent. Some articles express concern that unrealistic overestimation of CPR success can actually have an impact on these decisions. So it's really important for all healthcare professionals to have this information in mind in order to properly educate the patients and make sure that they can truly make an informed decision, especially in this case where it really, really matters. Now, about medical TV series themselves. Our study showed that, unsurprisingly, medical students watch a lot more medical TV series than students from other fields. Despite all the medical inaccuracies that I've already talked about, we have discovered a weak but positive link between a number of episodes watched and a higher CPR test score. And our correlation coefficient was 0.2614. The two most popular TV series mentioned in both countries were Grey's Anatomy and House MD. While loyal fans often argue which series is better to watch, we asked ourselves which one of them is a better CPR teacher. We have compared results of those who have and haven't watched each series and calculated whether there is a statistically significant difference. We found out that those who have watched Grey's Anatomy performed better in the CPR test and also were more confident in their CPR skills. There was no such difference in the House MD group. So you could say that this ultimate battle was won by Grey's Anatomy. In conclusion, while attendance of CPR courses, both in Lithuania and Estonia, is definitely exceptionally high, we still consider the student CPR skills to be insufficient. Despite being sometimes completely inaccurate, medical TV series still do have a weak but positive influence on their viewers' CPR skills. Lastly, we have concluded that Grey's Anatomy is actually a better CPR teacher than House MD. So, thank you very much for your attention, and let's see if you have any questions. As you are still a student, yes. What do you think about, as we are the teachers, yeah. Have something that we could change in our teaching methods? I feel like what's really important to understand and have in consideration that my generation, myself included, media is a huge part of our lives. Medical TV series, social media, all Instagram, Facebook, and overall. And
these things can be used for all purposes. A lot of sometimes a bit more aged people tend to think that media is harmful. However, if you use it properly, you can communicate a lot of information. I myself know, I have accounts that I follow, for example, of blind people who educate me about what it is like to be blind, other disabled people. There's a lot of medical information that we could communicate, but we need to do it properly. We need to do everything we can to ensure that at least the information that is spreading is accurate. Of course, it's a problem with the movie industry because they strive for drama and not for information. So that communication might be difficult, but at least social media, that is definitely something that we can influence. So I think the first step would be to just ensure that the information that goes out in the world is accurate, and maybe not to fear media, include it in your life, because it is a part of life, we can't avoid it, and it has an influence. So yeah, that would be my answer. Okay, thank you very much. Ja nii kaua, kui ma juhatan sisse järgmise ettekandja, tuleb siia jälle see Slido väike logo, et saate jälle avaldada oma arvamust. Ehk et järgmiseks ettekandeks on siis elustamine abini, et arsti elementaaroskus või vajalik meeldetulatus. Ja esimene siis selle teemaline töötuba on juba täna kell 3, ehk siis kohe peale seda lõppu, siin natukene ümber koridori väikeses ruumis. City Atlantic oli vist selle ruumi nimi. Ja homme hommikul siis kell 10 on teine. Ehk et homsel on põhimõtteliselt veel üks vaba koht, et kui keegi soovib, siis saab siin minu juures kirja panna. Ja kui nüüd keegi ei mäleta, kummas töötoasta ennast kirja pani, siis jällegi samamoodi saab siis minu juures selle nimekirja teada. Ja nüüd siis Tartu Kiirabi, Laura, Eliise ja Andras Laugamets, kes on, mina pean ausalt tunnistama, et minu siuke ikka tudengina, ikka tõeline inspiraator on siis tutvustamas, et mida nad siis teiega peale hakkavad selles töötoas. Räägime ühe kaupu, ma räägin ära. Et Lauraga kohtuta siis, kes tulevad kaasa. Et mul on suur au, et ma olen tegelikult Velsker, et mind siia kutsuti rääkima. Ja teemaks siis, et teeks kiire nagu meeldetuletuse. Mul on üks asi, mis mulle meediaga meenub, et minu arust päris palju inimesi 90. Alguses päästis rannavalve film. Ja rannavalve filmis oli Pamela Anderson ja Hasselhoff. Ja miks ma seda tean? Sellepärast, et toona doktor Sipria uuris elustatud haigeid. Me tegime seda niimoodi, et läksime kiirabiga. Meil olid elustatud haiged, nimed olid teada ja siis, kui olime koos Sipriga valves, siis sõitsime haiged läbi. Tegime nii-öelda aktiivsed visiidid kiirabibrigaadiga. No tänapäeval seda ei saa teha enam. Aga siis me tegime ja mina täitsin ka ja mul on kaks inimest, kellegast ma küsisin, sellised tõsised Eesti tööinimesed, et kus te elustamist õppisite? Ei, noh, mis ma õppisin? Proua tuli vetsust ja kukkus kokku, ma tegin nagu rannavalves. Ja kuna proua serveeris meile parajasti kohvi või sellist mingit teed või mida iganes, siis ta kuskilt õppis seda. Tollest ajast peale ma olen ütlenud, et rannavalve aitas. Aga see oli, kes mäletab, siis ta oli toona väga kõva film, sest me olime defitsiidis olnud. Me vaatasime seda, ilused inimesed olid. Ja igas seerias peaaegu elustati jedagi. Nii, aga soojenduseks, kuna meil on nagu meediaga tegemist, et siis ma panen kohe käima ühe video. Ja kujutage ette, et see on teie siis, igaks või ise kujutada, et kas ta on teie sõber või ta on teie patsient. Te olete temaga kahekesi ühes ruumis, vaatate teda läbi. Tal ei ole erilisi kaebusi, oletame, et ta tunneb, et ma viimasel ajal ei jõua. Jõuetus. Üks juhuke mees, keskealine, see on, kõik on lavastatud, see ei ole reaalne, et keskealine mees tuleb, räägib teile, et ta ei jõua. Kes on patsendi suhtes temaga, kes on siis nii-öelda sõbra suhtes. Ja te näete pealt siis sellist seeni. Erilisi kaebus ei ole, mõtlete, kuidas teda aidata.
ja siis juhtub midagi taolist. Ma ei tea, kuidas ma nüüd selle käima saan. Aha, jah. Ma eeldan, et tõusite püsti. Te olete kohmetunud. Midagi peaks nüüd tegema. Mingi algoritm peaks meil tööle hakkama. Suure tõenäosusega, kui on võimalik, siis te karjuksite appi, kui on kedagi kutsuda. Kui te olete oma häärberis või korteris, siis mis me peaks tegema? Julgeb keegi öelda. Külili. See on üks variant. Seda ütlevad paljud. Ma olen seda videot 10 aastat näitnud tavakodanikele. Et peaks keerama külili. Seda pilti olete näinud. Kas te seda pilti olete näinud? 50 miljonit vaatajat otse ülekandes. 60 000 staadionil midagi. Tema keerati külili. Temal on silmad lahti, tal on mingisugune hingamine. Katsuksite pulssi. Meie guideline'id on meile viimastel aastatel rääkinud sellest, et mida siin peaks meelde jätma. Et praegune teadmine, kuna inimesed surevad kaamerate all, meil on päris hea siukene spetsiifne teadmine, me võime praegu öelda, et umbes 50% juhtudest säilib mingisugune hingamine, mida me nimetame agonaalseks hingamiseks, mis on nagu kalakuival, mis ajab segadusse, sest meil on kogu aeg õpetatud. Katsu vabasta hingamisteed, vaata, kas hingab. Kui ei hinga, katsu pulssi ja kui ei ole pulssi, siis hakka tegema suust suhu hingamist ja südammassaasi. Meil on kuidagi see jäänud nagu mälusse sisse. No, et me teame praegu seda, et see literatuurne teadmine. Ma ise vaidleks vastu, et ei ole kolmandik inimestest, ei sure ära silmad lahti, aga kuskil 15-20%. Ehk siis inimesed ei tunne ära, et on surnud ja see, et võib säilida agonaalne hingamine, on see, mis tekitab nagu segasust. Segasused lihas tõmblused, lihas värinad võivad tekida. Tegelikult me nägime pealt klassikalist äksurma ja mida me selle äksurma juures, see oli pikk 56 sekundit ja mida me ootaksime, et kuskil selle poole filmi peal 30. sekundil, olles tema kõrval, me tegelikult lõhuksime ära selle nii-öelda kliinilise surma esmaselt, et me alustaksime, me räägime siis nagu no flow'st, et algselt on hapnik olemas, me alustaksime intensiivse massaasiga. Meie praegune teadmine ütleb, et kui me üksteist masseerime, siis see on väga hea ärataja ja teine asi, et me ei saa massaasiga väga suurt kahju teha, mis oleks, noh, me saame kõige suurem kahju on see, et me ei alusta selle massaasiga. Et me teame, et pupillide suurust hakatakse määrama. Seda on kuidagi ka, noh, eriti vanema generatsioon, et ma vaatan korraks pupillid üle, kas ta on surnud, kui mul tekib mingi kahtlus. Eks siis siit, nagu see mõte on selles, et selle pulsi koha pealt on tegelikult juba 20 aastat tagasi tehtud uuringud, mis tõestavad, et selles kriitilises situatsioonis meie enda adrenaliin tõuseb. Topelt või korduvalt tehtud hea disainiga uuring, kus kunstliku vereringe oleva patsiendi juurde korjati haigla pealt inimesi viidi ja 70% tundsid pulssi. Ma ei tea, keda, aga nad kirjeldasid head pulssi, nad ei tahtnud lolliks jääda, nad ei saanud aru, et haige on kunstlikul ringel, see on ammu tehtud uuring. Ehk siis, noh, et see oleks siis see klassika tegelikult, mida me tahaksime. Mitte küll ili, vaid me vaataksime selle sama video juurde tagasi tulles. See video on muide leitav, kui te lööte YouTube sisse agonaalne hingamine ingliskeeles, siis see video on leitav ja seda võite oma lähedastega selgitada neile. Et sealt hakkab kõik pihta, et nad oskaks elustada. Et, noh, et meilt eeldakse midagi taolist, on ju. Et me vabastame hingamisteed selle 10 sekundi jooksul ja kontrollime pulssi, visualiseerime, et kas ta nüüd hingab või mitte. Ja 10 sekundi pärast, mis me edasi peaksime tegema? Jaa, kõigepealt me peaks otsima välja oma telefoni. Me peaksime otsima oma telefoni välja, valime 112. Ma loodan, et te teate, et tänapäeval, kui te valite nutitelefoniga 112, lülitub sisse automaatselt asukoha määrang ja siis ka teie 4G. Ehk siis tänapäeval olete te 5 meetri täpsusega häirekeskusele väga täpselt positsioneeritavad ja siis pannes telefoni välju hääldi peale, hakates rääkima häirekeskusega, me peaksime hakkama tegema vajutusi ringkerele. Nüüd lähme korraks selle juurde, et kuidas me tegutseme siis enamus meie... Noh, ütleme, ma võin öelda, et enamus kiirabitööst on ka siin kuskil.
mõned protokollid, enamusti me mõtiskleme, mis ta aga teha. Kas perearstile võiks pöörduda või minna sotsiaaltöötaja juurde, mida iganes. Siis aegkriitilises situatsioonis on meil kogemus. Ma olen 30 aastat kiirabis töötanud, ma teen paljusid asju kogemuse pealt. Ma ei teagi, miks ma seda teen, aga kogemus ütleb, see on õige, enamasti toimib. Siis on meil väärtused, no siin on lapsed, rasedad, kellega me keegi ei taha tegeleda. Ja tegelikult on meil niiku mingi protseduur. Ehk siis meil peab olema mingi lihtne protseduur selles samas situatsioonis, me oleme kõik ühte moodi. On see arst, on see anestesioloog, oma lähedasel või ma ei tea, ema sünnipäeval, me oleme kõik tegelikult ühes lollis olukorras. Väga paljud, nüüd on hakkanud tekki, muide nooremate arstidest oli hommikul palju juttu, nemad on hakkanud endale ostma AED-sid. Isiklikult, noh, palgad on headest, aga nad ostavad AED-sid. Muide, AED-d saab südame kuu on praegu. Eesti kõige odavam AED on praegu 1200 eurot koos käibemaksuga. See sobiks ja 5 aastat oleks muretu. Et sest meil on vaja mingit guideline'i. Ja noh, ütleme, inglis keeles on nende guideline'idega nagu ta on, et need guideline võib olla mitmesuguseid. Me peame alati aru saama, on eraldi toodud peatükk juba praegu 10 aastat Euroopa taaselustamisnõukogus, kus räägitakse haiglasisesest elustamisest, kuidas peaks toimima. Haiglates läheb selle järjest paremaks, järjest rohkem treenitakse. Ka Liise pärast räägib teile, Laura räägib teile ühe loo, et ta arvas jälle, et residentina, et jälle tehakse trenni, aga sattus päris juhtumile peale, tehakse ootamatult on ju, kogu aeg hoitakse väikest pinget, et kui kiiresti saabub, kui kiiresti alustatakse elustamise ja nii edasi. Eks siis, meil on mingid guideline'id. Ja nende guideline'id, noh, nad on tegelikult väga lihtsalt. Asi peab olema ohutu, me peame veenduma, kas ta reageerib, me tõstame, vaatame, kas ta reageerib, nii, me vabastame hingamisteed, me ei avasta normaalset hingamist, avastame nagu kalakuival või meditsiinis mõttes agonaalse, me teeme hädaabikõne ja me alustame tegelikult elustamisega ja mis meie haigla mõistes oleks võibolla sellest guideline'ist võtta, et me peaksime tagama selle või raviasutuse mõttes, et 2 minutiga me saaks ta defibleeritud. 2 minutiga oleks vaja ta ära defibleerida. Noh, 3-ga. Et kuskilt 2 minuti kauguselt, kui ma jätan ka ta üksi, lähen jooksen, siis 2 minuti pärast ma saaks seda defibleeritud kohe selgitan. Nüüd, mis on veel nagu nendes, kuna neid guideline kogu aeg ju muudetakse, iga 5 aasta tagant, 2020 guideline'id COVID-i tõttu venisid 2021. aastasse, aga nüüd on see tipp sõnum selle guideline'il on see, et hakka masseerima ja defibleeri varakult. Noh, siis oma ette peatükk oleks see, et kuidas üldse ära tunda, et ta ära ei sureks, ennetada, et me teeksime õigel ajal õiged otsused, kutsuksime spetsialistid, suunaksime, see selleks. Ja noh, mis veel, et ära intubeeri, et kunagi me olime, et noh, kõikidele me õpetasime intubeerimist, teada oli, et see ei tulnud kõigil välja. Meil on palju lihtsamad vahendid selleks olemas. Ja noh, mis veel on praegu sellel hetkel tõenduspõhine, et kui mitte defibleeritav rütm, siis võiks, ja me oleme selle tuvastanud, me saame seda tänapäeval tuvastada igal pool lihtsalt, ja siis me võiksime talle teha ära selle varajase adrenaliini tervishoiu töötajana. Kui me näeme, et tal on asüstoolia, või siis me võiks talle teha, või ebaktiinisüstol teha talle ära siis adrenaliini. Ja valitud patsientidele me peaksime tagama selle, et nad saaksid siis nii-öelda see ECPR-i, ehk ekstrakorporaalse membraanoksügenatsiooni abil, ehk siis kiirabi viiks ta elustades haiglasse. Kõige tähtsam, teeme vähem pause. Paneme käed õigesti. Läbi aegad on olnud, et elusta niimoodi. Tänapäevane soovitus on, et elusta niimoodi. Ehk siis, et see vajutus ei oleks kuskilt jube vaadata, et noh, siin muljutakse rindkeret laiapinnaliselt. Me peaksime saama oma vajutuse, nii nagu Peter Säffer ütles 81. aastal juba, et me peaksime selle käe mõhnaga saama selle rinnaku peale. Me peaksime panema käed õigesse kohta. Mäletate, et noh, enam vähem nibude vahel ja siis me kõik viskame nalja, nibud, noh, patsient, see ei ole ka okei, on ju. Et siis see keskjoon, nii nagu juba siis legend õpetas, et masseerige niimoodi ja vajutada. Ja noh, me teame seda, et mida tänapäeva mannekenid näitavad, et me peame vajutama seda rindkeret kokku täiskasvanul 5-6 sentimeetrit, 100 korda minutis, aga mis on hästi oluline asi, mida tuleks tähelepanu pöörata, et me hakkame väsima. Ja võt siis, see näitab nüüd seda, et kui me tahame, et koronarid ise täituksid, siis me peame ta ülesse välja laskma. Saage õpetas on, et noh, enam vähem ma vajutan, ma väsin, 3. minutil ma ootan seda nii-öelda tuimurit või anestesioloogi või elustamismeeskonda või kiirabi ja siis ma enam ei lase rindkeret tagasi. Et noh, peaksime sellele juhtima tähelepanu. Internet on täis, noh, ja loomulikult peaks see toimuma kõva pinna peal. Et noh, haiglas võib sellega tekida probleeme, kus šetid on pehmed ja noh, see on siis selline tüüpiline
tüüpiline näide, kuidas siis keegi proovib, ma ei tea, kaarjast siin tuulutada. See ei ole ventilatsioon. Et mingid haavad, värgid ei sega meid, mis me oleme siin patsiendil rindkerel. Kui ta on haiglast väljas, siis need, mis iganes kardiokirurgised sekkumised ei tohiks olla meie massaasile takistuseks. Jah, roided murduvad, täna peal võiks isegi öelda, et me kahtleme selles, et on ma 4 minutit elustati, ükski roie pole puru, väga kahtlane, kas oli vaja üldse elustada, kas tal oli üldse vereringe seiskus, äkki oli tal mingisugune pseudopea, aga jah, et uuringud näitavad, et roided lähevad natukene rohkem vasakult poolt kui paremalt, see on päris hea uuring, aga noh, võib ka teisi organsüsteeme vigastada. Mida me veel eri olukorrad, noh, keda keegi ei tahaks elustada, kõik tahaks elustada keskiaalist meest, kes läheb tööle tagasi ja kõik on rõõmsad. Meil oli eile bussijuht tuli, Tartus elustasime ühe bussijuhi ära, bussijuht käis kiirabist tänamas. Ma ei tea, kas ta bussijuhina töötab, enam vist ei tööta. Äks surm bussi roolis, noh, õnneks õnnelik õnnetus suhteliselt. Et siis rasedal tõmbame vasakule, käed natuke kõrgemal ja nüüd on tähelepanu küsimus, et mis siin pildil valesti on. Et hügeenikontrolli ütleb, et miks sokke ei ole. No. Tegelikult on põhiline, me ei näe, et see meditsiiniasutuses, ta võiks selle rindkere valjaks tõmmata, et kui järgmine tuleb, saab juba nii-öelda lahmakat panna. Et ma näeksin, kuhu ma kettega vajutan. Et see oleks lubatud, noh, kui perearst või elustab kaubanduskeskusest prouvalt, ta ei saa kõigile karjuda, et ma tuntan rinnad laiali, et ma nüüd olen perearst, et võib-olla konfidentsiaalne, aga siin ta võiks olla nii. Ja nüüd paar sõna veel siis sellest fibrillatsioonist. Et teine asi, mida me peaksime siis nagu teadma, see on selline klassika, et meie süda töötab, tekib siis väike selline naastukese rebend, tekib tromb, tekib infarkt ja süda läheb fibrileerima. Ja me teame, et ütleme siis infarktide puhuste, kardiaalsete äksurmade puhul on siis tõesti 80% esmaseks vereringe seiskuseks vatsakeste fibrillatsioon. Ja selle fibrillatsiooni puhul siis me võime veel minna keeruliseks, aga et see fibrillatsioon võib näha välja nagu päris vatsakeste fibrillatsioon, seal võivad olla erinevad ventrikulaarsed rütmihäired, aga mida me käsitleme nagu ühte moodi, et kui me näeme monitoril midagi taolist, patsient on teaduseta, siis me peaksime andma šoki, meil ei ole väga palju kaotada. Lihtsalt kiirelt veel üks asi, et tegelikult on väga palju põhjusi, miks võib süda fibrilleerima minna. Kaasa arvatud siis tänapäeval paljud ravimid võivad näiteks mõjutada kuute aja pikenemist, mis iseenesest võib kaasa tuua siis sellise ventrikulaarse tahukardia erivormi nagu torsaadi, mida kõik siis on kuulnud. Vana nipp, paljudele õpetati. Vanasti, kui mina alustasin, pidime ka kõigile õpetama. Esimene asi tuli kiirabi juurde, pani paugu ära, sest defibrillaator laadis ennast pikalt. Läks käima pikalt, laadis pikalt. Selle soovitus tänapäeval on selline 2B soovitus, et kui haige on monitooritud, teie juures see juhtub, siis võib seda proovida. Aga kindlasti mitte siis nagu pimesi hakata kohe peksma, sest seal võib olla paradoksaalne efekt, et ta on lõtun ja see tugev löök võib ajada südame fibrileerima. Vatsakeste fibrillatsiooni puhul me teame, mida parem, varem seda parem. Ehk siis noh, mina saaks julgustada, et 2 minuti jooksul peaks olema defibrilleeritud. Nii, ja hingamisteede koha pealt siis otsige endale mingi alternatiivne vahend, et see maskventilatsioon on väga hea, aga tänapäevane soovitus võiks olla see, et meil on mingi supraglottiline vahend, mida on kerge paigaldada, mis tagab meile tegelikult võimaluse ka, noh, ütleme 80% juhtudest teha katkematud massaasi. Ja nüüd tulge siis meie gruppi. Vastame küsimustele. Et kiire meeldetuletus. Kuidas? Eelmise küsimuse vastus oli tegelikult minule suhteliselt ootuspärane. 2/3 vastasid, et mitte kordagi pole elustunud. Aga aitäh! Ja. Et tulge meie boksi, Andras, on ju?
Nii, aga läheme siis edasi. Ja tegelikult nüüd ma panen käima järgmise selle vooru. Ma vaatan kohe, kust ma saan käima. Aha, jah. Et tuleb siia jälle Slido ette, nii kaua kui teie vastate siia küsimusele, siis mina tutvustan järgmised ettekandjad, kes siis räägivad tegelikult jällegi meil professor Peep Talvingu poolt Eestisse toodud kursusest, nimelt siis Stop the Bleed või siis et peata veritsus. Ja tegelikult sellel kursusel on väga oluline sõnum jällegi just sellest valdkonnast, et mida te teete siis, kui teil ei ole abivahendeid või millised abivahendid võiksid teil olla ka näiteks autoapteegis või kodus, et lihtsamalt ja kiirelt verejooksu peatada. Et me teame, et traumahaigel kõige esimene ja kõige olulisem ongi tegelikult peatada verejooks. Ja siin kohal ma saan öelda, et sellele töötoale on veel homme vabu kohti ja see töötuba siis juba etteruttavalt ütlen ära, et on sertifitseeritud, ehk et see, kui te seal poolteist tundi olete ja õpite, te saate ka just nimelt selle Stop the Bleed'i ametliku paperi. Nii et vabu kohti on, minge käige registratuuri lauast veel mööda ja homme siis 11.30 algab siis see kursus, nii et nad oma vahel ka ei kattu. Et need, kes on elustamiskursusel, võivad ka pärast minna sinna Stop the Bleed'ile. Aga nüüd on mul siis hea meel kutsuda välja esinejateks siis Tallinna, õigemini Põhja-Eesti regionaalhaigla. Ei ole. Ja, ma juba ruttan ajaloost ette, et Põhja-Eesti regionaalhaigla õendusjuhid Eve Ojavere ja Margus Haiba. Ja laud on teie. Nii et me täname. Et selles suhtes on teema väga huvitav. Me oleme siis alates eelmisest aastast doktor Talvingu eesvedamisel seda siis nõnda nimetatud kursust peata verejooksu ütleme tutvustanud, peaaegu cirka lugesime ennem kokku 1500 inimesele, just mitte meedikutele, ehk just inimesed tänavalt. Ja meie siis töötame Põhja-Eesti regionaalhaigla kiirabikeskuses. Margus Haiba on siis meie minu poolt, ehk siis kiirabikeskuse õendusjuht ja mina olen siis sellise huvitava üksuse nagu katastroofmeditsiini üksuse ehk Eesti päästemeeskonna meditsiinirühma õendusjuht ja koordineerin selle tööd. Ja kui Ameerikas siis doktor Talvingu eestvedamisel see kursus meile siis Eestisse tuli, siis mõeldi, et mis siis võiks olla. Et kui ta inglise keeles on Stop the Bleed, siis eesti keelde mõeldi, et võiks jääda peata verejooksu kursuse juurde. Ja ta ei ole skuti kursus täpselt nagu Neve ütleski, et just see, kuidas ütleme esmaste vahenditega peatada see verejooks ja siis oodata edasi kiirabi saabumist. Ning et loodigi siis see Ameerikas väga mitmete siis tunnustatud ühingute poolt, aga kus see kõik siis nagu alguse sai? Ehk ongi öeldud, et number üks ongi siis välditav surma põhjus peale vigastust on verejooks, ehk selle kursusega me õpetamegi inimestele, kuidas siis seda verejooksu ära tunda ja mida peaks tegema. Ning et kus see alguse sai? Ameerika on tuntud just väga paljud igasuguste tulistamiste pooles, siis 2019 kaubanduskeskuses 21-aastane noormees tegi mass tulistamist. Jälle oleks hukkunuid oli 23, neid oleks suudetud päästa, kui oleks teatud, kuidas verejooksu peatada või kuidas seda vigastust peatada. Siis järgmine on LA's oli siis suur hotellis tulistamine, kus sai samamoodi haavata 413 ja hukkus 60 inimest ning rääkimata koolitulistamisest, mis on Ameerikas väga palju ja iljuti just ka meie, ütleme, kõrvalriigis Soomes oli, et jälle oleks saadud päästa.
ning et kus need oskused veel nagu kasuks tulevad, igal pool ütleme praegust ongi siis Ukrainas olev sõda, on öeldud, et seal on siis nagu need sõjamehed ise öelnud, et praegust ei ole kasu nagu ühes kutist, vaid juba mitmes kutist. Ehk kui sa saad haavata, ütleme, sul on üks jäse vigastatud, sa saad skuti peale panna ja sa saad samal ajal ka võib-olla teisele jäsemele skuti peale panna või kätele. Nii et juba soovitakse rohkemaid skutte. Samamoodi siviilis, ehk igal pool autoõnnetused, kukkumised, erinevad siis ütleme siviilõnnetused, et kus saavad inimesed viga. Ning et mis on siis selle nagu sõnum tegelikult, et oluline ongi, et seda saab, verejooksu saabki peatada minimaalsete vahenditega ning tegelikult on ta suunatud kõigile. Ja see ei ole ainultki lihtsalt meedikutele, et just kõige tavalisematele siviilisikutele. Ning et nagu alati on trauma vahel, ehk ongi siis see esimene esmanabi, siis on meil, ütleme, jõuame juba haiglasse. Ka haiglas on meil olemas koha peal juba, ütleme, need on emo, opiduba, et ja edasi ongi siis inimene on taastunud ja saab jätkata oma igapäevatööd. Ning et just kõige olulisem, kus on kõrval seis abist, on jäänudki puudu, ongi see, et me saamegi sündmuskohal anda abi. Ning et siis on kirjandus on öelnud, et 40-95% vigastatute kõrval on kõrval seisad, et võimalus on neil sekkuda ja elu päästa, kui vaid osatakse abi anda. Ning et kus veel lisaks need oskused kasuks tulevad, et erinevad õnnetused, varingud, kodus, siin on just ka, et ongi läbi klaasi kukkunud ja arteriaalne vigastus, ehk seal saab teda aidata. Siis on tänaval liiklusõnnetused, siin on Pariisi tulistamine, ehk samamoodi kõrvalseisad said abi anda, erinevad koolitulistamised, samamoodi sõda, Ja ka ütleme Türgis olev maavärim, mis eelmisel aastal oli, et kus inimesed kõrval seisad andsid abi. Ning et ka Euroopas, et kui räägitakse ütleme Ameerikas põhiliselt, siis on ka Euroopas, et Pariis 2015, kus siis 130 inimest erinevatest riikidest tegelikult hukkus. Ja muidugi Norra, mida kõik väga hästi mäletavad, et kuna see oli suht meie lähedal, et ja 70 noort inimest said tegelikult surma, et seal on ka doktor Talving öelnud, et kas oleks suudetud päästa, jah, et kui pähe, ütleme, kui muidugi see vigastus, et kuul on peas, siis jah, ei saa, aga ringkeres ja ütleme jäsemetes, see on võimalus päästa inimest. Ning Margus. Ja. Tere ka minu poolt. Täna me käsitleme teid kõiki nagu siviilisikuid, mitte kui meedikuid. Ja siis anname seda sama sõnumit edasi, mida me anname kooliõpilastele, igal pool asutustes, kust meid on kutsutud ja samamoodi me ka koolitame praegu välja Põhja-Eesti regionaalhaigla töötajaid. Et siis meie loengu eesmärgid on inimestele kohale viia, et kuidas seda verejooksu tuvastada ja mis moodi seda peatada. Nii, ja siis mida me alati ka rõhutame ja rõhutame ka enda töötajatele, mida tihti unustatakse, sinu enda turvalisus. Tihti see jääb kuidagi nagu tahaplaanile, et kohe joostakse silmad kinni sinna haige juurde, aga ei vaadata ümbruskonda, et mis seal ohud on. Et ikkagi kõige tähtsam on selle inimese, kes läheb päästma tema enda turvalisus, et see vigastatu on tegelikult teisejärguline. Nii, siis kinnaste kandmisest tihti siviilisikutel tekib küsimus, et aga mul ei ole ju neid taskus. Noh, talvel ei ole probleemi, nahkhindad ajavad samamoodi asja ära ja kui ongi ikka selline, noh, mingi, kas mingi jäseme amputatsioon kuski liiklusavariis, no ei pea kõike neid viirushaiguseid vast nii hirmsasti kartma, kui endal on ikka käenahad nahk terve, et siis võib ka ikkagi aidata seda inimest ja hiljem saab profilaktikat teha ja kõik muu, mis aitab. Nii, siis see loeng on põhimõtteliselt sealt Ameerikast ka tunnud, me kohandame seda enda moodi, et inglise keeles on hästi ABC, eks ole, lihtne loogiline, kui eesti keelde panna, siis meie mõtlesime, et on TTP,
aga noh, teavita, tuvasta, peata. Et kõik ei saa alati nii loogiliselt ümber tõlkida või panna eesti keelde. Siis mida, noh, teie kindlasti tõenäoliselt teate, oskate seda, aga inimestele peab alati meelde tuletama, mis moodi või kuhu üldse helistada, kui mingi õnnetus on häirekeskusesse helistada 112 ja mis infot sinna jagada. Et see on jah, et paljud ei ole kogemust ja julgust ja ei tea, kuhu pöörduda. Ja siis, kui on juba teavitatud, tuleb juba professionaalne abi ja selle ajal peab siviilisik tegelema tegelikult selle õnnetu inimesega, kes abi vajab. Nii, järgmine siis. B on tuvasta, verejooksu tuvastamine. Et siin ruttasin ette natukene, et tuvastamine, inimene lebab maas põrandal või tänaval kuskil või toas avastatakse ja siis me ütlemegi, et kuidas hinnata seda verejooksu või seda rohkust. Tuleb vaadata riiete järgi, kui palju seal on verd imbunud. Võib-olla on sinna lakke pritsinud midagi, saab teada, mis verejooks oli, kas oli venoosne või arteriaalne, et kui kiiresti on vaja abi pakkuda. Nii, siis järgmiseks eks ole, kuidas verejooksu peatada. Toome näiteks pea. Verejooksu saab peatada kolmel viisil. On survestamine, haava toppimine ja skuti kasutamine. Nii, siin noh, peaga tekib isegi tavalisel siviilisikul nalja, et skuti kasutada, eks ole, kui peas on verejooks. Et jah, et siin ta ilusti on välja toodud. Pea puhul meil on, eks ole, ainult survestamine, väga toppida ka ei saa, sest kolju tuleb ette. Noh, kui midagi kuskil koljus auku ei ole, saab toppida ka sinna. Siis jäsemed, käed, jalad, kõik jäsemed on tegelikult ideaalsed kõige jaoks. Tuleb alustada, eks ole, survestamisega ei aita, siis toppime. Ja kui see ka ei aita, siis me saame igal ajal skuti kasutada siin. Nii, siis kõige õnnetumad kohad on jäsemete üleminekud kehale, et kui nendes kohtades on haavad, tegelikult päris raske on seal midagi teha, skutti me ei saa seal üldse kasutada, survestada saab ja samamoodi saab tegelikult toppida, aga skutt on siin täiesti väljas. Ja kehatüvi, rindkere, kõhus, et kui seal on vigastus, tänaval tegelikult inimene ei saa mitte midagi teha, et seal me ütlema ka inimestele, et pole hullu, ärge muretsege, et seal lihtsalt ei ole midagi teha. Nii, siis meil on alati pildikesi igasuguse, nüüd on professor Talvingu kogudes, kuna ta on, eks ole, töötanud seal Lõuna-Afrika vabariigis, Ameerikas, Stockholmis, kus on igasuguseid lahedaid neid traumakeisse, kogemust tal on. Ja siis me toome siin pilte näiteks, et ongi siin on tervik nahk lõpeb siin, siin on lihtsalt niukene nahk maas ja lihamass, et mida siin eks ole teha. Ega siin midagi muud ei ole teha kui skut peale tegelikult, et siin ei hakka toppima midagi ega pakendama, noh pärast saab lina peale panna, et viisakam natukene on. Nii, siin samamoodi, siin on kuuliauk, siin võib proovida tegelikult ju täitsa survestamisega, kui aitab, kui ei aita, siis skut peale jäsemel ideaalne. Nii, siin on nüüd üks vanaema tagurdas lapselapsele otsa ja siis siin ongi see õnnetu koht nüüd, kubeme piirkond, et põhimõtteliselt siin ongi, skuti ei saa kindlasti kasutada, ainult õrnalt toppida, survestada. See on ka natukene riskibisnes, kuna seal on need suured magistraalarterid ja veenid, aga noh, ikkagi proovida survestada, et me ikkagi julgustame inimesi mitte, et karta liiga palju, vaid pigem midagi teha, et rikkuda on natukene raske. Nii, siis see on nagu lemmik video, mida me näitame inimestele ja mille peale neil läheb pilt taskutihti. Ja seal näitab lihtsalt, kuidas on verejooks tavalisest radiaalarterist. Ready? Yes. Very much ready. They wanted you. Yeah, but you know how? Oh, yeah, I know how to do more. Take it away.
et see show me more, okay. Et tegelikult no, sellest nad saavad hea ettekujutuse, et milline on see arteriaalne verejooks veel siin kubemes. Ja siis nad nagu saavad aru, et kui ruttu peab seal tegutsema. Nii, siis me räägime, et on kuskil läbi riiete näha verejooksu, et võimalikult palju sealt kahjustatud kohast riide teemaldada, sest see kahjustused võivad olla ka mujal seal peidus. Siis nagu Neve juba rääkis, eks ole, traumakäärid, ideaalne need võiks olla ka autoapteegis, nõutud see ei ole, aga neid võib muretseda täitsa endal sinna panna, kunagi ei tea, millal need vaja on. Kodus võiks need olla. Nii, siis siin, noh, sellest verejooksu tuvastamisest me juba rääkisime, et milline siseloom on, kas ta on rikkalik või lihtsalt õrnalt voolab seal välja pulseeriv, kas kui palju seda verd on riietel põrandal maas, nii mul on aeg otsas, aga natukene saab rääkida, eks ole. Nii, siis järgmine on siis survestamine verejooksu peatamise korral. Lapp peale, siin jälle inimestel tekib küsimus, me räägime neile, et noh, oletegi tänaval, võtate tees järgi ära või kisud salli kaelast naisel, hakkad seal survestama, toppima, aga sinad ütlevad, aga siis ju tuleb bakterid ja surevad ära. Kui nad haiglas tegelevad sepsisega, et kõige olulisem on peatada verejooks ikkagi. Nii, selles etappis, eks ole. Siis järgmine skeem, mida on hästi hea alati näidata skemaatiliselt, et miks ei ole abi lihtsalt survestamised, sest et miks peaks sellist kraatrit ka toppima, et tegelikult kui me ainult survestame, see aav jääb selliseks avatuks, teod see verejooksin läheb edasi siia haava põhja ja vaikselt imitseb, et tegelikult need katkised veresooned tuleb lihtsalt siin survega kinni suruda. Et see on niisugune päris hea skemaatiline joonis, mis inimesi pane, noh, inimesed saavad siis aru, et miks peaks stoppima haava. Nii siis, noh, kiirabi etapil on olemas spetsiaalsed sidemed, mis on immutatud hüübimissoodustavate ainetega. Noh, siviilisikul need taskus ei ole, aga neid me lihtsalt tutvustame, et see võimelus on olemas. Nii, nüüd skuti puhul kõik muu läheb maha, eks ole, ainult jäsemed jäävad järgi, kus me saame skuti kasutada. Ja siin on niisugune väikenes, kuidas öelda, meeldetuletus või, et mida siis skuti puhul arvestada, et skuti puhul haavast 5 sentimeetrit ülesse poole asetada skut, siis liigestele me ei pane neid. Kõige tõhusam on see selles piirkonnas, kus on meil ainult üks luu, kus on kaks luud, noh, seal ta võib aidata, aga see efektiivsus on jälle langenud natukene. Siis, kui on ebaselge selline koht, kus kohas see veritsus toimub, kus kohas veritsus on, kas on siin või siin, siis lihtsalt panna see skutt maksimaalselt kõrgele. Ja indikaator, mis näitab, et verejooks, tähendab, et skutt toimib, on see, kui verejooks lakkab. Et nii lihtne see ongi. Ja siis me räägime, et võib ka riietele asetada, parem on riided eemaldada või noh, varukad või need, aga kui riietele eemaldada, siis kindlasti taskud läbi katsuda, et sinna mingit võtmekimpu ei jää, et kui me seda skutti hakkame sinna suruma, siis see võtmekimp, eks ole, pärast on ta kuskil ka reies kinni. Ja vahel on vaja ka kahte skutti, nagu Evegi ütles, et Ukrainas on 2 skutti, 4 skutti taskus meestel, et siis ongi, et kui üks skutti ei toimi, me ei võta seda skutti ära, vaid paneme siis juba kõrgemasse kohta teise skutti ja proovime uuesti seda teha. Ja skutt teeb kindlasti haiget, ongi patsient karjub, sina keerad, et see ongi paratamatus. Kui nii kiirabi tuleb, teeb fentanüülid, morfiinid ja sellised asjad ära. No, siin on veel see peatamisest lihtsalt näiteid, kuna aega on vähe, siis me võtsime isegi neid pilte päris palju ära. Et siin on näidatud, kui ilusti see skutt on peale pandud, siin on see kehv natukene kvaliteet, või noh, kvaliteet on hea, aga värvid halvad, et siin on näha, kuidas on sinakam ka võrreldes selle jalaga, et skutt toimib järelikult. Siin on ka, on topitud seda kuulihaava ja siis on pandud veel skutt lisaks peale. Nii, ja siin on niisugune ka ABCDE ja meelespea skutt peale,
mitte liigesele ja 5 sentimeetrit siis nagu haavast ülespoole, siis keerata, siis lukustada sinna hoova vahele ja kellaaeg peale. Tänapäeval, eks ole, noh, võib-olla ei ole taskus pastakat, saab teha telefoniga pildi, telefoni jääb siis kellaaeg, millal see skutt on peale pandud. Siin on erinevad variandid, on ka niisugune SWOT, selline kummist lint, ta ei ole otse skutt, aga lapse puhul saab seda kasutada. Meil on sellised kätid kasutusel Eestis, on ka sellised suusa lõksutamisega, aga need on, see on lapsele, aga need on veel seni Ameerikasse jäänud enamasti. Nii. Ja laste puhul tegelikult me kasutame samu meetmeid, aga lastel on lihasmassi vähem, üldse seda kondi peal nahka, tähendab liha vähem, siis tegelikult lapse puhul aitab ka enamasti survestamisest. Et aga samamoodi võib ka skutti kasutada. Nii, võõrkehad, noh, seda ma arvan, teile ei pea siin rääkima, eks ole, et noa me jätame selga, kui läheme haiglasse, seda me eemalda. Improviseeritud skutid. Punane rist natukene vaidleb meile vastu, meil on oma arvamus, neil on enda arvamus, me elame demokraatlikus maailmas, nii ongi. Meie ikkagi soodustame, et tuleb ka improviseeritud skutte kasutada, kui muud varianti ei ole. Võtadki pluuse varuka, hakkad oksaga seal kerima ja saabki asi korda. Nii, ja noh, siin on jälle, ja valu on loomulik. Ja siis meie poolt on kõik, homme on meil töötuba. Seal saab praktiliselt proovida skutti panna, et kui seda kätte anda niisama, tõesti ei oskagi midagi teha, ise teed käega läbi, siis järgmine kord on hulga lihtsam seda kasutada. Aitäh! Nii, saalist küsimusi. Aga kui ei ole, siis esimene töötuba läheb seal kohe siis elustamistuba lahti. Ja aitäh teile ja kohtume homme! Homme näeme!